Muntin gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Phalha November nisim 29, Gansim ni Friday nikho in jong jingkah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Assam State Karbi Anglong gamsunga Kuki galjam ho mi 1000 tobang um nalai uve tia Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive Member, CEM, Tuliram Ronghang kitipan aseina chunga chun, Assam a dinga Kuki CSO alenpen Kuki Inpi Assam in kidang asah nau thu le phamo asah nau thu ana phongdoh uve. Kuki CSO hon aseinauva chuche athusei chutoh Kuki galjam ho mi 1000 akinungsol tai tia aseina chu kikaldel jeng ahitai tin jong phongdoh uve. Tuliram Ronghang in janhi lah a aseina chun Kuki ho mi 700 Manipur gamsunga akinungsol in Kuki galjam ho mi 1000 val ho chu Singhason le Borjan vel lah in um nalai uve tia ana phondoh ahi. Manipur a kona galjam mi chujat jat chu umlou beh u ahidan in Kuki CSO, Kuki Inpi in aphongdoh uvin, galjam mi 1000 jen um ahiuva ahile, chuche galjam ho umna mun ho kihedoh tei ding ahina banin, mihem chujat lhunna gei apeh ding le aneh le chah diu ngaitopeh ding chu Assam gamkai adeh a Karbi Anglong a cheng Kuki hon abol jou lou hel diu ahi tin jong aphongdoh uve. Chule Manipur a cheng Kuki hon gal le tol anei laitah u, akhosung ho, avengsung ho venbitna dinga hatah a pan la jing laitah uva, Kuki ho mihem chujatpi chu Karbi Anglong gamsunga ahung jamlut diu chu thil hithei lou beh khat ahi tin jong Kuki Inpi in aphongdoh uve. Manipur gamsunga kho haosa ho, khosung vaipo hon khomi ho thu apeuvin, khomi ho koimachan khosung vengsung adalhah thei lou diu, khosung vengsung venbitna dinga pan la cheh diu ahi tia gahna jong ana bolsah u ahin. Chule koitobang gal le tol jeh a munbit lai hoa ana kithehdoh ho jong anung kou kit nalai u ahin. Chule koitobang akinungle lou aum ahile, a in alou ho achan diu tia gahna jong ana bolsah u ahijeh in, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang thusei, Karbi Anglong gamsunga Kuki galjam ho mi tamtah ahung jamlut uve tia asei chu jou thu ahibouve tin Kuki Inpi Assam in aphongdoh uve. Chule Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang statement chun, Karbi Anglong gamsunga cheng jat le nam kikah a kihetkhelna thei ho le aphachom lou beh a kiboina thei ho ahin lhut tei ding ahi tin jong Kuki Inpi Assam le KSO Assam in aphongdoh uve. Manipur gamsunga gal le tol ho chu Assam gamsunga polut teina ding tohgon umdan in aumin, hijeng jongle Kuki Inpi Assam le KSO Assam in chamna le monna umna dingin pan kala jing uvin, chule jat le nam kikah a kidouna ho venbitna dingin jong pan kala jing uve tin jong aphongdoh uve. Jat le nam chengkhom jousen hitobang bu le bal neilou jou thu hoa kingohna ho chule jou thu kithethang ho koiman ipom lou hel diu ahi tin jong Kuki CSO hon aphongdoh uve. Kuki CSO hon ngehna jong ana bol uvin, chule Karbi Anglong gamsung mipi hon thutah achepi jingna dingu le chamna le monna atuchah jingna dinguvin jong ngehna jong ana bol uve. Thulhut kimu khat chun aseina, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kitipa toh Kuki CSO hon kihouna akinei in, imacha boina umtapoi, media ho lah a kisodoh ji ho khu adihpoi tin akisei in, a ipi chu hijongle chamna le monna aum ahile Kukite a dinga apha ahi jenge. Manipur a kona Kuki galjam ho inko khat le ni jeh a Karbi Anglong gamsunga Karbi nam mi ho kiholel man dan ahiu ahin. Karbi Anglong gamsunga cheng Kuki hon aseinauva, Manipur a kona galjam mudoh ding jong um behseh poi tin jong aphongdoh uve. Manipur Kakching District sunga janlhah masa chun boina sangtah ana lhungin, Manipur Police ho le Meitei mipi ho kiphinna bol ho hatah in ana kinoto uve. Meitei mipi kiphinna bol ho lah a pang ho akiman ho lhadoh ahina dinga Meitei mipi hon kiphinna nasatah ana bol u ahi. Chuche kiphinna abolnauva chun Police ho toh Meitei mipi ho nasatah in ana kinoto uvin, Meitei mipi ho le Police ho akinoto nauva chun Village Defence Force, VDF ho mi ni toh mipi kiphin ho mi li ana kitongkha uvin, chule Manipur Police hon mipi kiphin ho mi get ana man uve. Kakching muna mipi kiphin ho chun Kakching MLA L Rameshwar chenna in bulu ding agot jeh u le Kakching Police Station bulu ding agot jeh u chun boina ana sosang dehset ana hi akiti. VDF ho panna in Manipur Police hon mipi ho nochehna ding chun tear gas ho le smoke bomb ho jong tamtah ana kapdoh uve. Kakching bou hilouvin Imphal khopi sungin jong Meitei hon boina ana sem jing uvin, government office akha ho jong tuni khu chan kha ding agot u ahina banin ahin bolbe diu ham jong het ahipon. Alangkhat a Manipur State Government in internet ana kha u tuni khu le akichai ding ahitan. Ahinla, ahin suhsao be kit diu ham seithei vang ahipoi. Manipur State Government in aphat tep umlouva school ho le college ho ana kha u chu ahongdoh tauvin tuni khu a kipat school ho le college ho kihong pan ding ahitai. Mizoram a kona political party khat Mizo National Front, MNF in Manipur gamsunga gal le tol ho jeh in Manipur Chief Minister resign kibol hen, chule Central Government in pan hin lau hen lang, hiche gal le tol hi suthip loi u hen tin jong MNF in ngehna ana bol uve. Manipur Chief Minister N Biren Singh lamkaina noiya Manipur Government in gal le tol asuhtang joulou nau chungin Mizo National Front, MNF in Biren Government themmo achan uvin, chule MNF in aseinauva gal le tol suhchamna dingin N Biren Singh Government in alampi agong pouvin asem pouvin, boina ho suhtangna dingin thagum apan uvin, thagum soh a boina ho suhtang ding ago uvin. Chuti hijeh chun, N Biren Singh ki resign hen tin aphongdoh uvin, chule Central Government in pan hin la loi u hen lang, Manipur gamsunga gal le tol boina ho suthip loi u hen, mipi ho gentheina ho subei loi u hen tin Mizo National Front in aphongdoh uve. Manipur gal le tol chungchang thu ho Pu K Vanlalvena, Rajya Sabha MP in Parliament a apohdohna chunga MNF party in Rajya Sabha MP Pu K Vanlalvena pachatna ana peuve. Manipur mipi ho adinga thu adih a tanpeh ahina ding le Manipur gamsunga gal le tol ho a kona akumkhoa chamna le monna umdoh theina dingin Mizoram Government in Manipur mi ho tosot jing u hen tin jong Mizoram Government henga MNF in ngehna jong abol uvin, chule Manipur mi hon thoh hahsa athohna houva Mizoram mipi hon athoh jompi jing nalai ding u le atosot jom jing nalai ding uvin jong Mizo National Front, MNF hon ngehna ana bol uve. Jiribam gamsunga CRPF hon melsetah a ana tha ho Hmar Kuki Village Volunteer mi 10 ho postmortem examination report ho chu Superintendent of Police, SP Office, Tuibong ahung lhung tan. Thina toh ho insung mite uvin chuche postmortem examination report ho chu sign abol uvin akilahdoh tauve. Police hon postmortem examination report a kimudoh ho chu JPO henga apelut diuvin kilolna ana nei uvin, thina toh ho, tachapa ho thilong ho chu a insung mite ho henga apedoh cheh diu, a insung mite hovin jan khat a in cheh uva thi umna kin aman cheh diuvin asei uvin, ahinla itile chuche atohgon ho chu achelhahpi diu ham vang aseichen pouve. Chuche chungchang thu ho a kihouna chu tuni khu Phatlha November nisim 29 nikho le ITLF ho le JPO chule tribe chom chom a kona lamkai hon YMA hall a kihouna anei dingu, tachapa ho thilong ho vuidohna ding tohgon ho asemkhom dingu ahi. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jousen abonchauvin nikho pha.